Obwohl diese ehemalige Staatsgrenze schon lange nicht mehr existierte, gab sie bis in die 1950er Jahre Anlass für Rivalitäten. Diese wurden hauptsächlich in Gasthäusern ausgetragen. Es Landler, es Bandler, es Nudeldrucker, wann d' Innviertler kemma, müsst's um mi rucka. Von Innviertl eina läut de Gleckerl so höh, bis der Ausländerbua derf net kemma so schnell. Jawohl. Es mit enge landlerischen Mensche, die ham en scheen Gang. Mit den einen Fuß mann's Kirchgras und mit den annern häng's zamm. Wann die Innviertler kemmen, dann passen mir einer vier und dann nog ihr's auf d'Scheißhäusl Tier. Jawohl! Aber gebt Ruhe, setzt euch nieder. Tanzen wir eins. Ja, tanzen wir eins. Juhu!